Chorda, bhaill Ciarán a chur in aithne díobh. Ciarán sé caralum agus cnámharlach atá ann. Cad is cnámharlach ann? Well, an gcéaddul síos tugann sé crot dúinn. Táchtach go maith, tacaíonn sé agus cosnaíonn sé bhaill bhoga an chuirp, sé sin an chrí, na scábhóga, an agus an inchin. Well, tá míid chun leanúnta roigh agus tá míid chun tréthe eile a phlé buinteach leis an gnámharlach. Siad sin na hailt. Cad is alt ann? Well, alt is sé nuair a hagann gá cnámha le chéile agus nuair a dhéanann siad glúiseacht. Seo sampla de alt bacánach. Glúiseann sé 1/8 céim. Tá go leor samplaí eile de alt bacánach sa corp, na hillin agus an seo ag an nglúin. Tá alt eile ann úlas cúas. Úl agus cúas. Agus is féidir leis an alt sin glúiseacht 360 céim agus tá sé suite istigh I log. Sampla de alt úlas cúas ná an ghúlan. Mar a eicinn sibh is féidir le Ciarán na glúiseachtaí seo go léir dhéanamh. Agus an cramáin chomá hí san seo. Is féidir le Ciarán seo a glúiseach timpeall agus a rothlú. Andas. Am I go dána léhann is le Beidh Joe má cnámharlach. Tóg faoi deire go mbíonn séimhú in íag mo tríd an dáin. Tá a bhléasc suite bhar mo chin. Is líg mo thuaile féach na bhaill. An sin Paul mo shráine I lár bhaill mo íoc le mo ghaol sin bléasc mo chin. Mo chlináin mar ghóir sé sleánán bratha. Nuair a rábhíam sir is siar mo lábha. Idir mo chlináin tá cnámh mo gruma, a chosnaíonn mo aingach mór néróga. Cnámh an uchta ag snaime gach asna, ag cosint mo chrí agus mo scábhóga. Mo gha, mo ulna, rih rusta is méra, sin mo bhrád stúma agus mo géige. I lár an cuirp agus síos go cosa, mo felbhas, mo éimir agus mo ghlúine. Mo hibia, mo dhibúil agus mo rútíní. An bhéadfá lámh a chur do bharacíní. Nis, tá an cnámharlach agus na cnámha pléite againn. Meabhairg dom, cad iad na hailt? Tá alt bacánach, a haon 1/8 céim, agus alt úlas cúas. Agus is féidir leis an alt sin glúiseacht 360 céim. Mar sin, sa bhaile, tarraing cnámharlach dúinn. Cur isteach an méid is mó cnámha agus is féidir leis, agus ná déon darúd na hailt. Bígí sláán agus túr ara.